Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon, andorang so taulak haulaonta, tabege ma jolo hata ni Debata, i ma na tarsurat di Poda 24 ayat 11 sahat tu ayat 23. Sai palua ma halak angka na tarboan laho bunuon, ro di angka na tartogu tu pamotongan. Molo tung hambatan ho nasida, tung sura dohononmu, ida ma, ndang huboto hami hata i. Tung so mananda disi Tuhan i, sidodo angka roha. Tung so mamoto disi Ibana na mangaramoti tondimuna. Ibana do tahe mamaloshon tu jolma hombar tu pambahenanna be. Bebaskanlah mereka yang diangkut untuk dibunuh. Selamatkan orang yang terhuyung-huyung menuju tempat pemancungan. Kalau engkau berkata, "Sungguh kami tidak tahu hal itu," apakah Dia yang menguji hati tidak tahu yang sebenarnya? Apakah Dia yang menjaga jiwamu tidak mengetahuinya dan membalas manusia menurut perbuatannya? I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, goarna do daina. Lapatanna, buku Poda on laos i do sada poda na taida, goarna i do daina, di sikap dohot di pambahenan ni angka na mananda di hata ni Debata. Adong dua na naeng dohonon ni buku Poda, i ma di bindu 24 on. Na parjolo naeng dohonon ni Raja Salomo do taringot tu ngolu ni na porsea i, i ma hidup peduli, memperhatikan, saling memperhatikan. Alani sada satu bahwa poda ni Raja Salomo na mandok bahwa salah satu ternyata kekuatan orang percaya, ia hagogoonta di tonga-tonga ni ngolunta siganup ari, i ma molo adong sian tonga-tonganta na masiantoan do hita, saling peduli, unang adong na menutup diri. Alani do mansai bagas do molo didok Raja Salomo di bagasan ngolu ni na porsea i, bahwa ternyata salah satu jiwa kepedulian itu adalah membangun dalam diri kita adalah hal yang luar biasa, yaitu ternyata sikap terbuka. Na paduahon, didok nangkin di bagasan turpukta on, Tuhan akan memberikan pengadilan yang besar, dan Tuhan akan memberikan sesuai dengan kehendak-Nya, tidak ada yang terlampaui. Ndang adong na magopo di ngolu ni na porsea i. Alani so tung adong hita na mabiar, i do umbahen didok nangkaningan, jika ada seseorang yang harus terhukum dan bahkan dia akan terbunuh dan kamu tidak berbuat apa-apa, berarti juga kamu adalah manusia yang tidak memahami dan menutup diri. Jangan egois. Jangan merasa diri yang paling benar. Sehingga diingatkan oleh firman di sini adalah manusia yang hidup dalam lingkungan di mana pun kita berada agar menjadi contoh dan teladan. Titik keberangkatan kita dan tempat di mana kita menghadirkan kerajaan Allah. Di mana pun kita berada, di situ akan ada kehangatan oleh firman Tuhan. I do sada poda na nidok ni Raja Salomo, sehingga di sana adalah damai sejahtera dan sukacita. Alani molo kehadiran ni angka na porsea i, ingkon taingot do, di mana kita hadir, di situ kita akan membawa makna kerajaan Allah. Jangan di dalam kehadiran kita ada, yaitu kebencian-kebencian dan termasuk adalah hujatan-hujatan. Tetapi justru kehadiran kita akan membawa dampak yang luar biasa, itu garam dan terang sebagai makna pembawa kerajaan Allah. I do nangkaningan i nidok si Salomo, alani dipodahon ma. Dipodahon ibana ma tu hita, i ma nangkaningan i asa saluhutna hita di bagasan ngolunta on mamboan haluaon, mamboan angka las ni roha. Ternyata kehadiran orang percaya adalah betul-betul menjadi berkat dan kebahagiaan bagi orang lain. Alani i gabe sada sungkun-sungkun do i di hita. Apakah dalam kehadiran kita bertetangga di lingkungan di mana pun kita berada, sudahkah kita akan dapat menghangatkan situasi? Sudahkah kita akan mendapat itu kehidupan dan juga menjadi contoh? I ma salah satu poda manang gabe sada jamita na nidok ni Raja Salomo, dengan titik kehadiran kita akan berdampak bagi siapa pun. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amin.